Dyma ni. Okay. Dyma ni. Bore da a chroeso cynnes iawn I oedfa yr aelodau. Mae llawer o bobl hyfryd yn cymryd rhan y bore yma. Ydy Paula yma? Nadi? So, does dim cyhoeddiadau efallai, neu efallai, os bydd yn ymuno, bydd cyhoeddiadau wedyn. Gawn ni jyst tywelu tipyn bach gyda gweddion. Dyma ni arglwydd, dy bobl, dy eglwys yn cwrdd â'n gilydd yn dy bresenoldeb. Rydyn ni'n croeso ein gilydd a rydyn ni'n dy groesawu di. Dewch I ni mewn gwahanol ffyrdd drwy ein addoliad, ein gweddiau a dealltwriaeth geiriau Duw heddiw, yn enw Iesu Grist. Amen. Ysbryd y tragwyddol Duw. Diolch, Francis. Diolch, Francis. Mae emyn 1, ein emyn cyntaf y bore yma, ydy dwy law yn erfyn. Emyn hyfryd ydy a mae Brenda'n mynd I ddarllen geiriau'r emyn a dweud tipyn amdano fe. Diolch, Brenda. Y darlun gan T. Rowland Hughes. Mae stori tu ôl i'r emyn yma. Mae'r stori I weld yn ystod y 15fed ganrif, lle roedd teulu mawr yn byw ger Nuremberg yn yr Almaen. Roeddent yn eithaf tlawd ac roedd 2 fab, Albrecht ac Albert eisiau mynychu'r Academi'r Celfyddydau am 4 blynedd. Gan nad oedd digon o arian i'r 2 I fynd, fe berderfynon taflu darn arian I weld pa un fyddai'n llwyddiannus. Albrecht enillodd, ac Albert oedd I weithio yn y pyllau glo cyfagos I helpu yn ariannol. Roedd Albrecht yn llwyddiannus iawn a gafodd gomisiynnau mawr am ei waith. Pan ddychwelodd adref, fe wnaeth y teulu wledd mawr iddo. Edrychodd Albrecht ar ei frawd a dweud, eich tro chi nawr yw mynychu'r academi a dilyn eich breuddwydion. Atebodd Albert a dagrau yn ei lygaid. Na, mae'n rhy hwyr I mi. Edrychwch ar yr hyn y mae'r pyllau glo wedi wneud i'n dwylo mewn 4 blynedd. Ni allaf hyd yn oed godi gwydren I chlon gyfarch, heb sôn am wneud linell syth ar ganfas. I dalu deyrnged I Albert, fe wnaeth Albrecht ddarlun o ddwylo bregus ei frawd. Galwodd y llun Hans, ond agorodd y byd ei calonnau i'r campoedd ac ailenwi ei deyrnged o gariad, The Praying Hands. Mae rhan fwyaf ohonom yn gyfarwydd o'r llun yma, gan fod copïau i'w cael ledled byd. Mae T. Rowland Hughes, cyfansoddwr yr emyn y darlun, yn adrodd ei brofiad o gael llun y Praying Hands wrth ymyl ei wely, a phob bore wrth effro, y teimlai'r weddi yn deillio un, na chlywodd hi. Dwy law yn erfyn sydd yn y darlun wrth ymyl fy ngwely I. O bore a nos mae'r gweddi ni'n dros, mewn, na chlywodd hi. Pan a fi gysgu mae'r ddwy law hynny wrth ymyl fy ngwely I. Mewn gweddi ar ddiw, un cadw i'n fyw, mewn, na chlywodd hi. A phan ddaw'r bore a'r wawr yn ole wrth ymyl fy ngwely I. Mae'r weddi o hyd yn fiwsig I gyd, mewn na chlywaf hi. Rhyw nos fach dawel, fe ddwg yr awel,
O aml fy ngwely I, a weddi'r sêr fel eos o ber, a minnau'n ei chlywed hi. Diolch, Brenda. Wel, mae nifer o bobl wedi recordio'r emyn, a nawr rydyn ni'n mynd i wrando ar un ohonyn nhw. Mewn gweddi ar ddiw, i'm cadw i'n ffiw, mi wn ernach mawr hi. A phan ddaw'r bore, ar wawr a nole wrth aml fy ngwely. Mae'r weddi o hyd yn fiws i gyd, mi wn ernach nos bach dawel, feddwg yr awen o aml fy ngwely. A weddi'r ser, fel eos o ber, a minnau'n ei chlywed. Hyfryd, emyn hyfryd. Wel, bydd Diane yn ein arwain ni mewn gweddi nawr. Diolch, Diane. Iawn. Weddion, ein tad, rydyn ni'n cyflwyno ein gilydd I ti yn brodyr a chwiorydd yn yr un ffydd. Rydyn ni'n gweddio am ysbryd o gydweithrediad mwyn gallu addoli a diolch o waelod calon I ti. Cyflwynwn hefyd ein brodyr a chwiorydd ar draws y byd sy'n byw bywyd llawer mwy anodd na ni, ond I ni I gyd yn frodyr I gyd yn perthyn i'r un byd ac yn gweithio tuag at yr un nod. Cofiwn yn arbennig am Lisa, un o aelodau y capel a ffrind annwyl I ni gyd, sy'n dioddef o salwch yn yr adeg yma. Dymunwn gwellhad buan iddi. O Dduw, fel Cristnogion, y prawf eithaf ar weddi yw y dylai cael effaith daioni ar y math o bobl rydyn ni, a'r math o weithgareddau y byddwn yn ei gwneud
a'i dweud. I ni fel Cristnogion yn credu na byddi di o ddiw byth yn ein gadael, na'n hanwybyddu ni. Gallwn felly weddio yn hyderus bod Duw yn wirionedd awyddus i ni fod mewn perthynas yn wybodol gydag ef. Rwy'n holl sicr o Dduw bod dim byd yn gallu gwahanu ni oddi wrth. Mae llawer interference, ydych chi'n gallu clywed fi? Ydyn. Mae swnio ofnadw tipt gyda fi. Dwi'n hollol sicr o Dduw bod dim byd yn gallu gwahanu ni oddi gwrthdygariad. Dydy marwolaeth ddim yn gallu na'r Diane, roi ti ar mute. Mae rhaid I ti dad-mute dy hun. Iawn, diolch. Iawn nawr. Right, iawn. Chi eisiau ddechrau eto? Na, dim ond 10 eiliad dyn ni wedi colli. O, rhaid. Mae'r just llun yn dod lan. Dyw nefoedd ar ddear ar yr adeg hon o hunan hynysu ar wahân i'n Ceraint ac yn bell oddi wrth ffrindiau I ffwrdd y gymdogion, diolch nad oes dim yn yr holl greadigaeth. Dim hyd yn oed y coronavirus sydd yn gwahanu ni oddi wrth dygariad di. Atgoffa ni diolch am y maes a'r cyngor ryd I ni yn ei dderbyn. Helpa ni I wneud y penderfyniadau cywir. Dysgu ni barchu'r rhai sy'n cynnig arweiniad I ni drwy'r amser anodd yma. Weddiwn yn arbennig heddiw dros fannau gwaith yr ardal leol a'r bobl sy'n gweithio yno, a thros ysgolion a mannau dysgu, athrawon, disgyblion a myfyrwyr, agor ein meddwl I ddysgu pethau newydd, agor ein llygaid I weld rhyfeddod y greadigaeth, agor ein clystiau I wrando ar leisiau eraill, agor ein genau I lafaru geiriau gwirionedd a doeth uned, a gosod ein traed I ddilyn dy lwybr di a'n holl fywyd I fyw yn dy ras gyda'r gymorth di. Diolch am weithwyr iechyd ym mhob man dros y byd sy'n caru'n aberthol yn y dyddiau heriol hyn, gan rhoi lles eraill o flaen ei lles ei hunain, a cysuro'r gofidus a'r galarus, a gweithio I achau I adfer pobl sal. Mae rhaid iddynt cael dy gryfder di o Dduw. Rhaid ag edrych I ffwrdd arnynt o Dduw, o nerth iddynt. Bydd yn dywysydd yn gryfder, doeth uned a gobaith iddynt, wrth orfod ail agor I drwsau I ymdopi gyda'r virus unwaith eto. Bydded i'r dyddiad rhyfeddol hyn yn harwain I ddealltwriaeth o'r newid sydd angen yn y byd. O'r newid sydd angen yn y byd, sori. O Iesu meddyg da, hysigwr mawr y byd. O gofiad eili'r poen o pla, a ddeuddyr holl I gyd. Atgoffa ni diolch am holl waith caled yr elusennau sy'n fawr ei hangen, helpa ni gynnig cymorth iddynt. Diolch am ffrwythau a llysau a difyr ar ein cyfer dros y braf erbyn y gaeaf,
Helpa ni i werthfawrogi'r holl faith a roddir i ni. Dysga ni o Dduw i barchu bwyd ac i beidio gosgraffu. Helpa ni beidio troi cefn arno ti o Dduw. Rho gryfder i ni wrth bwyso arno ti helpu ni. Diolchwn i ti am anfon dy fab Iesu Grist atom. Diolch i ti am ei bywyd ar y ddeiar, am ein bod yn medru dilyn ei bywyd fel siampl. Roedd Iesu yn helpu'r llai ffodus ac yn helpu'r cleifion. Diolch am ei anfon ef i ni o Dduw, a helpa ni gyd wasanaethu di yn yr un ffordd. Helpa ni hefyd yn y capel o Dduw i gryfhau'r gwan, annog yr ofnus, tawelu'r pryderus ac i iachau'r sal drwy ein beddiau. Bydde diddgariad sydd yn ein cysuro, ein medru, methu harwain y llys pawb ac gogoniant i Dduw. Yno ti arglwydd y mae ein gobaith, gweddiwn ar y mynydau hyn gadw'r fflam adwaith yn byw yn ein calonnau. Yma nid oes gennym ni, neb yn arglwydd ond ty, ac ni cheision arall chwaith, oesoedd rhagwyddoldeb maith. Amen. Amen. Diolch, Diane. Wel, rydyn ni'n lwcus iawn i cael pobl yn yr Oedfa Cymraeg sy'n bodlon i cyfrannu. Ac Andrew a wedyn yn Hared, maen nhw'n mynd i ddarllen darnau. Maen nhw wedi dewis, so diolch Andrew, a diolch ddim yn Hared. Lynne, ga i ofyn i bawb i roi eu hunain ar mute. Wrth gwrs, pan ydych chi'n dweud rhywbeth, mae dad i dad-mutio, ond os ydych chi'n gallu mutio yn ystod y gwasanaeth, bydd y sain yn well i bawb. Diolch. Yeah. Okay. So Andrew, ti wedi dewis darllen rhywbeth ac Angharad hefyd, so diolch yn fawr i'r ddau ohonoch chi. Diolch. Right, dyna ni. Pam yn gallu clywed? Iawn. Wel, mae fy nawllened i bore ma'n dod o lythyr Paul i Philippiaid. A penod 1 yw hwn, a ni'n dechrau o adnod 3 hyd at 11. A mae hwn yn weddi Paul dros y Philippiaid. Byddaf yn diolch i'n Duw bob tro y byddaf yn cofio amdanoch, a phob amser ym mhob un o'n gweddiau dros bob un ohonoch, a rwyf yn gweddio gyda llawenydd. Diolch y byddaf am eich cydweithrediad o blaid yr Efengyl o'r dydd cyntaf hyd yn awr, ac rwyf yn sicr o hynny y bydd i'r hwn a dechreuodd waith da ynoch ei gwblhau erbyn dydd Crist Iesu. Felly, mae'n iawn i mi deimlo hyn amdanoch i gyd, am fy mod mor hoff ohonoch, ac am eich bod i gyd yn cyfrannogi o'r fraint sy'n dod i'm rhan, pan fyddaf yng ngharchar yn ogystal a phan fyddaf yn amddiffyn yr Efengyl neu yn ei chadarnhau. O blegyd y mae Duw'n dyst i mi, gymaint y rwyf yn hiraethu, a dyhead Crist Iesu ei hunan am bawb ohonoch. Dyma fy ngweddi, ar eich cariad gynyddu fwy eto mewn gwybodaeth a phob dirnadaeth, mwyn i chwi allu cymeradwyo'r hyn sy'n rhagori, a fod yn didwyll a di-ramgwydd yn erbyn dydd Crist, yn gyflawn o ffrwyth y cyfiawnder sy'n dod trwy Iesu Grist, gogoniant a mawl i Dduw. Bore da bawb.
Ydych chi'n clywed fi? Ydy? Gweddi a cherdd yn gymysg sydd gen i. Felly, ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, dyro gymorth i ni yn awr i droi at y tŷ. Cyfeiria ein dymuniad i thaddoli, agor ein gwefusau i sglodfori, a disg ni weddio megis y dylem. Diolchwn i ti am dy ddoethineb a thaioni. Ti ddew unig ddoeth y goleuni a gel, tra gywydd wyt ti, nid oes lygad a thwel. Dy rym a thogoniant byth bythoedd yn bod, bendigaid goruchel i'r enw rhwng glod. Diolchwn i ti am dy gariad angerddol, tuag atom yn Iesu Grist ein harglwydd. Canis felly y carodd Duw y byd, fel yr rhoddodd ef ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Dyma gariad fel y moroedd, tosir ieithau fel y llu, twysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio a threithi ei glod? Dyma gariad nad anangof, tra fo nefoedd wen yn bod. Diolchwn i ti am gyfle bywyd, a'r hodd yr ysbryd glân. O Dduw, rhoim dy ysbryd ddaw a gwres. Dy ysbryd ddaw am henaid, i'r nefoedd wen yn nes. Dy ysbryd sy'n goleuo, dy ysbryd sy'n bywhau. Dy ysbryd sydd yn puro, sancteiddio a dyfrhau. Cyflawna wenidogaeth yr ysbryd yn ein plith yn awr, fel y bydd ein haddoliad yn ein cymhwyso i well gwasanaeth i ti yn y byd. Rhoi ni ysbryd gweddi, rhoi ni wefus bir, rho gymorth mewn caledu i lynu wrth y gwir, yn hynnydd pob gwybodaeth, glanha, cryfhau ein ffydd, ym mhob rhyw brofedigaeth, disg i ni rodion rhydd. Cadw ni yn bir ein meddyliau, yn rasol ein calonnau, yn oelaidd ein hymddygiad bob amser, ac yn garedig i bawb. Cynorthwya ni i gadw mewn cof ein dyled i'r gorffennol, a deffro ni i sylweddoli ein cyfrifoldeb i'r presennol, yng ngoleuni dy fwriadau tragwyddol di, tuag at yr holl ddynoliaeth. Rhoi mi nerth i wneud fy rhan, i gario baich fy mrawd, i weini'n dirion ar y gwan, a chynorthwyo'r tlawd. Amen. Lynne, roi ti ar mute, Lynne. Dyn ni ddim wedi clywed dim byd. Gwell? Wel, mae brawd Garmon Iago wedi recordio un o emyniau William Williams Pant y Celyn i do newydd, felly dyma fe. Ma'n dod, ma'n dod.
Ydych chi'n gallu clywed y sain? Na? Right, byddai'n trio eto. Ydych chi'n gallu clywed rhywbeth nawr? Iawn. Hyfryd. Ie. Codi'r calon. Ie. Ie. Wel, penderfynais i siarad am weddio heddiw. So, God keep us safe this night, secure us of all our fears, angels guard us while we sleep, till morning light appears. Dyma'r gweddi cyntaf fi'n cofio adrodd ar fy myngluniau I wrth ochr y gwely. Dwi ddim yn cofio pwy ddysgodd y gweddi I fi, ond dwi'n teimlo taw dad oedd e.
Glower oedd fy nhad, ac achos ei blentyndod anodd, bu farw ei dad pan oedd e'n 35 oed a dad yn 15, a'r hynaf o 5 blentyn. Roedd yn awyddus iawn i sicrhau bod addysg da gyda ni yn yr ysgol ac hefyd, a roeddwn ni'n gwybod am Dduw. Aelodau capel Salem oedd rieni, mam a dad. Felly ces i fy magu gyda storiau plant am y Beibl, canu imynau, yn y Gymraeg wrth gwrs, achos roedd dad yn hoff iawn o imynau Cymraeg, a mynd i'r ysgol Sul bob dydd Sul mwyn dod yn gyfarwydd â Duw. Rhan o fy mywyd oedd o 2 blynedd i 19. Beth ddigwyddodd wedyn? Wel, roedd fy mam-gu, mam, wedi marw pan oeddwn i'n 15 oed, ac i fod yn onest, doedd mam ddim yn mynd i'r capel. Felly, ar ôl sbel, yn anffodus, collais i diddordeb. Roedd fy ffrindiau capel wedi symud i ffwrdd hefyd, mynd i'r prifysgol a jyst symud i ffwrdd. Ond, baswn i dal yn gweddïo'r hen weddi a dysgais i fel plentyn. Pan des i nôl i Salem, roedd ni'n sgwrsio gyda Anwyl Mrs Jones. Sut mae hi? Ysgwni, ti'n clywed unrhyw am Mrs Jones? Ie, diolch Paula. Yn trafod gweddi. Ar ddydd Sul nesaf, roedd hi y gweddi yr oedd hi'n ei ddwaen fel plentyn i fi. Roedd hi wedi ysgrifennu y gweddau allan i fi. Roedd hi wedi cyffwrdd fy ngalon. Mae gweddio wedi dod yn rhan bwysig o fy mywyd i. Ar y dechrau, roedd e'n anodd iawn i ffeindio'r geiriau. Ond, dros y 3 blynedd diwetha, achos bod yn rhan o'r capel, sodwch fi, yma a hefyd y grŵp bywyd a brecwast gwely, dwi wedi dysgu rhag pobl eraill ac wedi dod yn fwy hyderus. Yn ei llyfr Celebrations of Discipline, mae Richard Foster yn dweud, we should never make a prayer too complicated. Jesus taught us to come like children to a father. Openness, honesty, and trust mark the communication of children with their fathers. The reason God answers prayers is because his children ask. Dwi wedi bod yn ffodus iawn i gael y gyfle i astudio'r modiwl Christian Spirituality gyda Choleg Bydyddwyr De Cymru. Felly, dros 2 ddydd Sadwrn ym mis Medi a mis Hydref, mae'r tutorials wedi bod ar Zoom. Diolch i Dduw am y bobl sydd wedi meddwl am Zoom. Mwynhauais i'r profiad cymaint. Darllen llyfrau, faswn i erioed wedi dewis darllen a dysgu mwy am Dduw. Yn ei llyfr Celebrations of Discipline, mae Richard Foster yn ysgrifennu am y spiritual disciplines. Hynny yw, y ffordd mae Duw eisiau i ni fyw. Sut rydyn ni'n byw ein bywydau? Sut maen nhw'n siapio patrwm ein bywydau? Mae Richard Foster yn mynd yn fwy manwl wrth gwrs, yn esbonio mewn ffordd diddorol a dyrchafol. Un o'r disgyblaethiau ydy'r disgyblaeth gweddi, sydd yn reswm dwi wedi dewis siarad amdano fe heddiw. Beth ydw i wedi dysgu? Wel, iaith ydy gweddi. Os byddwn ni'n treulio mwy o amser yn siarad â Duw, byddwn ni'n clywed mwy am beth mae ein ei ddweud. Bydd Duw yn siapio ein calonnau ni, mwyn ein calonnau eisiau'r pethau mae Duw eisiau roi i ni yn barod. Dyma beth mae Salm 139 yn ei ddweud. O arglwydd, rwyt ti'n fy archwilio i ac yn gwybod popeth amdana i. Ti'n gwybod pryd dwi'n eistedd ac yn codi. Ti'n gwybod beth sydd ar fy meddwl i o bell. Ti'n cadw golwg arna i'n teithio ac yn gorffwys. Yn wir, ti'n gwybod am bopeth dwi'n wneud.
Ti'n gwybod beth dwi'n mynd i ddweud? Cyn i mi agor fy ngeg. Arglwydd, rwy ti yno ymlaen ni ar tu ôl i mi. Mae dy law di arna i amddiffyn. Ti'n gwybod popeth amdana i. Mae ti hwnt i mi. Mae'n ddirgelwch llwyr. Mae'n ormod i mi a'i ddeall. Sori, fi colli ffordd. Achos bod gweddio yn un o'r prif ffyrdd bod ni'n datblygu cysylltiad â Duw, pan fyddwn ni'n gweddio, byddwn ni'n siarad â fe, nid jyst iddo fe. Yn Philippiaid 4, pennill 6 a 7, mae Paul yn dweud wrthyn ni, peidiwch gadael i ddim byd eich poeni chi. Gweddiwch a gofyn i Dduw am bopeth sydd arnoch chi angen, a byddwch yn ddiolchgar bob amser. Byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw yn ei roi, a daioni sydd tu hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich calonnau a'ch meddyliau wrth i chi dilyn y Meseia Iesu. Dwi'n teimlo bod Paul ddim yn dweud y bydd Duw yn rhoi heddwch i ni wrth esbonio neu ddatrys pob sefyllfa ein bod ni'n rhannu gyda fe, ond mae e'n awgrymu y bydd heddwch Duw yn ein calonnau a meddyliau ni, a byddwn ni'n teimlo llai ofnus. Dwedodd Mother Teresa, the answers to prayer are secondary to the main function of prayer, which is a growing communion with Christ. Drwy weddio, rydyn ni'n datblygu perthynas ymddiriad gyda Duw. Rydyn ni'n adnabod ei lais pan mae e'n siarad â ni, mae Beibl yn dangos i ni bod Duw yn ateb gweddiau ei bobl Dydy Duw yn ateb achos rydyn ni'n ei haeddu fe, anreg gras Duw ydy Pam ddylen ni weddio? Wel, dwi'n gweddio achos dwi eisiau dweud wrth Duw pa mor fawr ydy Pam dwi'n ei garu fe gymaint, mae angen dweud, mae'n drwg dy fi am bethau fy mod i wedi dweud, wedi gwneud, neu wedi meddwl oedd ddim yn iawn gyda Duw. Dwi eisiau dweud diolch i Dduw am fy holl bendithion. Dwi eisiau dod â phobl a sefyllfaoedd i Dduw sydd yn fy moyn i ac yn gofyn iddo fe i helpu nhw. Beth bynnag sydd ar ein meddyliau ni yn bwysig i Dduw, achos rydyn ni yn bwysig i Dduw. Mae Duw yno i ni ble bynnag a phryd bynnag rydyn ni ei eisiau fe. Does dim rhaid i wneud y pwyntiad gyda Duw. Efallai, fel fi, ar un adeg, os ydych chi ddim yn gwybod sut i ddweud wrth Duw, beth sydd ar eich feddyliau chi, sut i feindio'r geiriau cywir, peidiwch â phoeni. Mae llawer o mynydd gyda Duw. Roedd disgyblion Iesu yn cael yr un problem, fel gofynnodd nhw i Iesu i ddysgu nhw sut i weddio. Y canlyniad oedd y gweddi fwyaf adnabyddus mewn hanes dyn, sef gweddi'r arglwydd. Felly, cawn ni weddio gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw. Megis yn yr felly ar ddair heddiw. Dyro i ni heddiw ein barod beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddaiwn niau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brobyddigaeth eithir gwared ni rhad drwy, caniseiddod ti o deunus, arnyr, a'r gogoniant yn oesoesoedd. Amen. Wel, diolch yn fawr. Mae'r emyn nesaf yn un o hoff i ers i fi'n blentyn. Hoff yw'r Iesu. Diolch am.
Gariad a diwedd, mae'n gwylio dros yn baenedd ar ei orsedd yn y nef. Mae'n fy ngharu o'i gwybod, mae ei eiddo byth o'i fi. Mae'n fy ngharu diolch iddo, prynodd e ar galfari. Wyt ti eisiau fi cario ymlaen? Os gyfannwch pam rwy'n hapus, Iesu sydd mae'n caru ni, ac yn galw'n dirion arnom, dewch blant bychain ata fi. Mae'n fy ngharu, rwy'n gwybod, mae ei eiddo byth o'i fi. Mae'n fy ngharu, diolch iddo, prynodd sydd ar galfari. Felly daethom at yr Iesu fel a gwna pob plentyn da, gan weddio am fy nghanu yn a gwaed am llwyr lan ha. Mae'n fy ngharu, rwyf yn gwybod, mae ei eiddo byth o'i fi. Mae'n fy ngharu, diolch iddo, prynodd sydd ar galfari. Gwybod rwyf y gwrandir Iesu weddi plant o orsedd nef, daiwch oll dan ganu gyda'n gilydd at o ef. Mae'n fy ngharu, rwyf yn gwybod, mae ei eiddo byth o'i fi. Mae'n fy ngharu, diolch iddo, prynodd sydd ar galfari. Wel, diolch pawb am addoli gyda fi heddiw ac am eich cyfraniad. Paula, os oedd cyhoeddiadau o gwbl? Wel, mae yn. Diolch. Ond diolch i Lynne. O, mae'r llais yn hyfryd, Lynne, nawr. Wel, diolch. Dim eto. Diolch, Lynne, am Yn dod. A diolch i bawb sy'n cyfrannu. Wel, beth sy'n mynd ymlaen yr wythnos nesaf? A fori am 4:05, mae LG dros Zoom. Bydd Mercher am 6 o'r gloch, bydd yr oedfa bob oed yn mynd ymlaen dros Zoom hefyd. Brecwast gweddi, bydd Gwener am 8 o'r gloch y bore. A ddydd Sadwrn am 8:30, bydd gwers gitar gyda Mr Andrew Johnson, maestro. Mae rhaid i fi ymddihiro, mae Sparky yn gwneud ymddangos. Ac mae un mwynhau yr oedfa yn fawr iawn. Bore da, Sparky. Bore da, bawb. Bore da. So, diolch pawb. Diolch, diolch. Diolch o'n chalon hi. Felly, dyma'r bende. O Rhufeiniaid 15, adnodd 13. Felly, dwi'n gweddio a bydd Duw, fy nhonnell gobaith, yn llenwi'ch bywydau gyda'r llawenydd a'r heddwch dwfn sy'n dod o gredu ynddo. Ac y bydd yr ysbryd glân yn gwneud obaith i orlifo yn eich bywydau chi. Amen. Amen.